tutorial pembuatan bubut mahkota sangkar burung lakbat yang sedang tren kali ini. Semoga dengan tutorial ini bisa membantu penggemar burung lakbat tersebut. Sebelum proses bubut dilanjutkan, sebelumnya harus dibor dulu agar proses pengeboran nanti tidak susah. Kita lihat proses pengeborannya. Sesudah proses pengeboran kayu, kemudian perecahan sisi pada sisinya agar pada proses bubut tidak terlalu lama. Selanjutnya kita saksikan aja proses bubutnya. Halo.